Guys, tuturuan ko po kayo kung paano magka-game pass. Punta po tayo di sa more. Create. Create. So, pag nakita nyo po ito, pindutin nyo po yan. Tapos daan na dito, dashboard. Passes. Create a pass. So, pangalanan nyo po. Create pass. Yan. Tapos, pindutin nyo po ito ulit. Say list. Item for sale. Na po, 15. So, yun, okay na po. Sana po makatulong. Bye-bye.